Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang ayŏng adơi, met wa, plei pla ƀuôn sang, anih ta jĕ, hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră ruai. Yua dah ră anai lĕ ta ƀuh lĕ lu kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ arăng ƀuah kơ tơlơi soh kơ ñu mă bruă tui mă ƀing mơnuih hăng tơlơi tui duah hăng bruă hăng tơlơi gêh gal. Wơ̆t ƀing Yuan kơ ñu pô, tui ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, tui lĕ arăng rơmưč mač arăng hil nač kơ bruă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam plư čar tač rơngiao. Mrô sa ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, kơnuk kơna kơ ñu pô, kơ tơlơi pô djă bruă dua, lăm sa čô pô tlâo črăn bruă. Laih anŭn, tui ih ƀuh rup ƀơi tlôn anai Tô Lâm. Anŭn arăng ƀu đing ôh kơ bruă kơ ñu ngă, laih dơ̆ng tui sem mă kơ mơnuih tui duah bruă hăng tơlơi găl truh anih čar Đức. Anai yơh. Laih dơ̆ng truh hmâo hơdră arăng lĕ kơ ñu mơ̆n, anai mă mơnuih tị nạn mơ̆ng Thái đê, Thái Văn Đường, brơi trŭn mă čơkơi trŭn ñu ñŭt pơ anih čar Đức dih, laih dơ̆ng kơ wơ̆t Thái Văn Đường pơ Thái đê. Yua hơget lĕ, pơ kơ ñu brơi ra lệnh brơi kơ mă tơlơi anŭn yơh, hơnai lĕ Mi arăng ƀu kiăng tŭ jum kơ ñu jing soh mơ̆ng tơlơi phiăn. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ lĕ kơ hlăp lăng tơlơi yit lê anai, kơnuk kơna Yuan anai, ană ƀôn sang ñu yit lê mơ̆n wa, ih ƀuh klă tơlơi anai. Brơi lăng klă. Chuyển đổi. Ông ấy vẫn là ông Tô Lâm. Ông ấy vẫn là ông Tô Lâm. Chỉ có Cái đó cũng là một cái điều khá bất ngờ đối với giới phân tích. Chúng tôi cũng không nghĩ là ông Tô Lâm có những cái chính sách như thế và có cái quan điểm như thế. I think it surprised a lot of people. Tôi nghĩ điều đó khiến nhiều người bất ngờ vì ông có xuất thân từ ngành công an. Mọi người đều nghĩ rằng mọi thứ sẽ vẫn như cũ, nhưng đây là một thay đổi phi thường mà tôi phải công nhận và khâm phục. I stand and have to admire. Yua dah ƀing ta pơmĭn arăng lĕ ñu ngă bruă công an, lĕ ñu plih yơh. Ông ấy vẫn là ông Tô Lâm. Chỉ có điều trước đây thì ông ấy là bộ trưởng công an, cho nên ông không thi thố được những cái gì mà ông đã làm khi ông làm tổng bí thư. Trong lịch sử Việt Nam, chưa từng có tổng bí thư nào có xuất thân từ công an như ông Tô Lâm. Mới hơn một năm trước, ông Tô Lâm chủ yếu được biết đến là Bộ trưởng Công an và là người thực thi chính trong chiến dịch chống tham nhũng đốt lò của Tổng bí thư Nguyễn Phú Trọng. Nhưng giờ đây, ông đã trở thành nhà lãnh đạo có quyền lực bao trùm kể từ sau khi chính thức được bầu làm người đứng đầu Đảng Cộng sản Việt Nam vào ngày 3 tháng 8 năm 2000. Yua anŭn mơ̆ kơ tơlơi tŭm klum ih ƀuh anai lĕ arăng lĕ abih bang bruă hơdră kơ lĕ kơnuk kơna ñu plih. Tui hăng Tô Lâm hăng sơkai Nguyễn Phú Trọng hlâo ñu dŏ hơdip hiư̆m pă. Nguyễn Phú Trọng lĕ mơdơ̆ng bruă ñu ngă anŭn rŭt dŏ hơdip ñu kiăng đốt lò ƀing yua hlơi pô tham nhũng ñu hlơi sun ngăn lu. Samơ̆ ta lăng abih bang bruă hơdră ta ƀuh lĕ tui ngành công an yơh. Bộ trưởng công an ñu ta ñu yơh prŏng kơ abih bang, ñu yơh ƀơ̆ng sun ngăn lu. Yua anŭn hơdră ta ƀuh lĕ, Nguyễn Phú Trọng hiư̆m pă. Nguyễn Phú Trọng đĭ ñu lĕ abih bang bruă amăng thun anai lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp 2025, 2023, 2024 anai lĕ. Ta ƀuh hiư̆m ƀơi. Kiăng ñu yap kơ tơlơi ñu yap đốt lò anai ƀing sun ngăn amăng thun 2022. Samơ̆ hiư̆m pă ră anai ñu dưi mơ̆ đốt lò, či ƀu dưi ôh, jing hiư̆m pă, jing hơdră ông Tô Lâm. Kơ tơlơi djai kơ ñu pô, djai hă, Nguyễn Phú Trọng. Samơ̆ Nguyễn Phú Trọng anai lĕ, ñu ƀu mĭn ôh kơ ñu hiăp lĕ ñu jing arăng ngă ia drao kơ ñu djai. Samơ̆ ñu pơhiăp lĕ jing djơ̆ ană ƀôn sang kiăng mĭn lĕ klă anăm yơh. Samơ̆ abih bang bruă hơdră tui ta ƀuh lĕ pô djai anai Nguyễn Phú Trọng hăng Tô Lâm anai, Tô Lâm anai ƀơ̆ng ngăn lu. Anŭn ră anai ñu djă ia bruă dơ̆ng ñu yua hăng tơlơi tui kơ ñu dơ̆ng hiư̆m pă. Tơjuă mơnuih ƀôn sang laih dơ̆ng ƀơ̆ng ngăn ană plei pla djăp anih tăm. Ñit ñu anih Tây Nguyên adih, tơ ñu mơ̆ ƀơ̆ng. Rơnŭk hlâo adih Nguyễn Tấn Dũng hăng Phan Văn Khải, sĭ lŏn ala Đêga ta, sĭ kơ Trung Quốc, ƀu sĭ Tây Nguyên. Ƀu yơh. Samơ̆ hơnai adih mă ñu tăm yơh tui kĭ tham nhũng hối lộ. Kơ tơlơi ƀơ̆ng sun ngăn, laih ma túy djăp mơnơ̆ng ta mơnơ̆ng mơnuă, mơ̆ng Trung Quốc lĕ wơ̆t čar tač rơngiao. Arăng hmâo mă tŭm, trong kĭ kơ lĕ ma túy ƀơi anih kơ tơdron tơpă adih sân bay adih, kơ yua tơbiă mơ̆ng kơ ñu mơ̆ kĭ kết, kĭ brơi arăng tui chuyển hàng hóa anŭn. Samơ̆ tơlơi chuyển hàng hóa hmâo mă, arăng hmâo mă hiư̆m pă ñu lĕ anŭn tơlơi bruă anŭn kơ ñu yua. Yua hiư̆m ƀơi lĕ, yua dah abih bang bruă hơdră ñu mơ̆ kơ kỹ thuật kơ ñu, ñu prŏng abih bang tui hlơi ñu kơ ngă. Anŭn hmâo đa bơni ôh Tô Lâm hiam klă lăm mă bruă samơ̆ yua ôh. Tô Lâm tăm yơh. Ñu arăng bơni Tô Lâm tăm yơh pô ƀơ̆ng ngăn. Mơnuih ană tring lu hloh. Ta ƀuh mơ̆ng anai plŏ dih. Tơdah ta kơsem lăng hơdră hăng tơlơi khua ñu kiăng kơ ñu pô, la. Brơi kơ phŭn bruă, ƀing djă bruă. Čăm ƀing mơnuih ƀôn sang. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ dơ̆ng tơlơi lĕ biă mơ̆n wa hăng tơlơi ƀuh klă tơlơi Tô Lâm anai, bruă kinh tế, công nghệ. Ông Tô Lâm đã thay đổi như thế nào kể từ khi lên nắm quyền? Mời quý vị cùng tìm hiểu với BBC News tiếng Việt trong video ngày hôm nay. Nhưng trước hết, mời quý vị bấm nút chuông và đăng ký kênh để theo dõi những nội dung đặc sắc nhất của chúng tôi. Thay đổi hay không thay đổi? Kơ tơlơi ngành bruă anai hiư̆m pă, kơ tơlơi ñu quốc hội ñu họp anai hiư̆m pă. Hay là bị cản trở ở nhiều mức độ khác nhau. Thì là cái chính sách mà tinh giản biên chế nè, rồi bỏ bớt cấp huyện, giảm bớt các tỉnh thành, vân vân, thì đó là những cái chính sách mà có thể dẫn đến những cái kết quả tích cực trong tương lai. Thì đó là những cái chính sách đáng hoan nghênh. Mặc dù là người ta có thể tranh cãi là tại sao không bỏ cấp xã, giữ cấp huyện, hay là nên là mở rộng cấp huyện và bỏ cấp xã, vân vân, thì là có những cái tranh cãi như vậy, và cũng như là cái số lượng tỉnh thành hay là các đơn vị, từng cái đơn vị tỉnh thành một, tại sao lại sáp nhập đơn vị này với đơn vị khác, hay là vân vân, thì là tất cả những cái điều Yua tơlơi anŭn mơ̆ ih hmư̆ kơ tơlơi yet lĕ anai, abih bang bruă mă mơ̆ng Tô Lâm ngă anai yơh, plih hĭ mơ̆ng hợp tác xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, jing ƀu hmâo yua mơ̆ng thôn ôh. Yua kơ tơlơi ñu ngă lĕ, ñu ngă anŭn lĕ ñu kiăng dập tắt hĭ, ta lĕ rơma pô djuai ania, ta lĕ liên kết đa tui anih Gia Lai ñu yap Bình Định, anai yơh. Đắk Lắk ñu yap Phú Yên. Anai yơh. Anŭn anai ta lĕ jing tơlơi phiăn hră mơar laih dơ̆ng tơlơi ƀiă đô anai, biển số dêh anai, mrô dêh anai. Laih dơ̆ng mơnuih hră căn cước, plih kơ abih mơ̆n. Yua hơget, yua anŭn yơh tơlơi hơdră, tơlơi ñu ngă, mơdĕč dar kơ ñu kiăng dập tắt hĭ mơnuih ƀôn sang Đêga ta, ƀu thâo krăn ôh. Kơ ta phŭn kham mơ̆ng pă phŭn djơ̆ ñu. Biă mă ta kơ lĕ, abih bang bruă hơdră lĕ Phú Yên ñu hmâo kơ anih kring Phú Yên. Đắk Lắk, kring Đắk Lắk, Tam Hai ñu hmâo Tam Hai mơ̆n. Anŭn yơh. Pleiku ñu hmâo Pleiku mơ̆n. Samơ̆ ñu pă anai ñu plih anai, ñu plih anai hiư̆m pă Pleiku, kiăng Bình Định dơ̆ng. Laih dơ̆ng Kon Tum, jing kơ jing hĭ Quảng Ngãi dơ̆ng. Ih ƀuh. Yua kơ tŭ yua ñu plih ñu, ñu plih tơ anŭn ñu yua, giảm bớt ñu lĕ kơ tơlơi, ñu plih hĭ brơi ană ƀôn sang ñu tai nao, ană plih ƀôn sang đơi lĕ, abih bang bruă kơnơ̆ng lŏn ala Yuan, ƀu djơ̆ lŏn ala Đêga ta pô ôh. Ñu ngă ñu yua chiến thuật ñu lĕ, mưu kế ñu lĕ, hiư̆m pă, ñu kiăng lăi mŭ dân. Pơmluk kơ ană ƀôn sang či. Anŭn anai ană ƀôn sang ta, ta thâo ƀuh tơlơi anai ta lĕ, ôh, Yuan anai Tô Lâm mă bruă hiam lĕ ñu thâo plih tơ anai kơ bruă ƀing lŏn ala ta. Lĕ tơ anai kơ ană ƀôn sang hŏ rŭng ôh, đuaĭ plih rŭng anai ƀu djơ̆ ôh. Kang ñu ngă anai kang ană ƀôn sang ta rŭng jai. Yua kơ rŭng lĕ. Rŭng lŏn ala ih plih mơ̆n, ƀiă đô ih plih mơ̆n, thẻ căn cước ih ñu plih mơ̆n, biển số ih ñu plih mơ̆n. Anai yơh. Laih anŭn anŏ ih rô nao rai ih juăt kơ tlam ƀu djơ̆ anih ih rah anih mơkăn dơ̆ng. Yua anŭn ơ yang ƀôn sang, abih bang bruă ih ƀuh, tơlơi kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam. Ñu ngă kơ ta ƀu djơ̆ tơlơi mơak ôh. Yuan ñu pô hơnai dŏ pơđing mơ̆n kơ bruă kơ ngă hiư̆m pă lĕ, Tô Lâm ñu dưi ngă tơlơi anai. Samơ̆ Tô Lâm ñu hmâo chiến thuật mưu kế ñu lĕ. Tơ ñu tơbiă mơ̆ng phŭn akha ñu Trung Quốc. Ñu ƀu kiăng yap 54 anh em ñu lĕ dân tộc, ñu lĕ ayŏng adơi đôč. Ƀu hmâo kah djuai ania mơnuih ôh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh thành phần mơnuih Đảng Cộng sản Việt Nam ñu mơ̆ng miền Bắc dih, từ Trung Quốc Bắc Kinh. Ñu trŭn ƀơi anih lŏn čar Đêga ta pô, ƀu yơh. Ñu trŭn mơ̆ng miền Bắc, mơ̆ng Bắc Kinh, ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă, ñu hmâo tơlơi dưi. Ñu ƀu lĕ lŏn Đêga ta, lŏn nhà nước. Đó. Đất nhà nước ñu lĕ người dân quản lý. Đất nhà nước người dân quản lý samơ̆ tui hluai ñu kiăng mă. Jing ană ƀôn sang ta hmâo lăm thuê đôč jing. Ñu mă mơguah mă, mă tlam ƀing ñu lŏn ñu pô jing. Pơ ta ană ƀôn sang hmâo lŏn. Pơ ta tŭm rơnŭk tŭm tuh thŭn laih ta dŏ ƀơi anih lŏn čar Đêga ta anŭn ñu pă. Ñu lŏn Hồ Chí Minh ñu. Ñu blah ñu, chống Pháp chống Mỹ. Pơ tơdah ta yua mơ̆ng tơlơi găl hăng ñu hiư̆m pă. Chống Pháp chống Mỹ, ñu mă lŏn Pháp, mă lŏn Mỹ. Ñu mơ̆ anăm mă lŏn ta. Anŭn yơh. Yua anŭn ta lăng čring tăm yơh. Samơ̆ ană ƀôn sang ta thâo ƀuh kơ tơlơi anŭn, bơni anai kơ Yuan ñu mơak klă yơh. Anŭn yơh ƀôn sang, kâo ƀuh tơlơi anai, hmâo tơlơi rơngot kơ mă. Yuan ñu ră anai tŭ tai čai mơ̆n, kơ ông Tô Lâm anai, đơ̆ng dŏ čar tač rơngiao. Anăm pơmĭn ôh lĕ ñu bơni, ñu hmâo bơni ôh. Ñu lĕ mơi ƀu pơmĭn ôh Tô Lâm, pơmĭn ñu lĕ ñu dŏ ngă ngành công an lĕ ñu thâo pơplih. Ñu thâo đĭ piar, samơ̆ thâo chiến thuật ñu ngă lĕ hiư̆m pă. Jing loại mù dân. Anŭn mông anai mơi tlaih čun anŭn Jrai New Free, bơni ayŏng adơi met wa, khul ƀôn sang khăp ing, mơ̆ng anai mông dơ̆ng mơi pơdah đĭ kơ tơlơi ră tơlơi krăp hrơi mông.